Tiprasarokni kopalni jwngjal tai thakliya, abo hai kheno Tiprasa amchaio nukjakha. Takarjala Assembly ni Bina Thakur Para ni bridge belai no hamya. Election phaikhe simi netarok tamo CPM, tamo BJP, tamo Tipra Motha jotono vote sanna phaio. Kamini jwngjalrokno naiphainai kebo kwrwi tabuk jora. Abo hai kheno saka amchaini lukurok. Bina Thakur Para amchaini lukurok taibo saka Tripura hasteni CM Doctor Manik Sahano borokni laharno jemon swnamwi rwnani bagwi chaitokthok hinwi taibo saka Takarjalani MLA boromgwnang Biswajit Koloino borokni amchaini bridge rokno swnamwi rwnani bagwi kisa borokno chubadi hinwi. Borok rok bebak lai tong ta, hwnkhe tabukle hamliya, hwnkhe ba borok lai mansinai ba. Hwnkhe bai bo, omtwino baksa bwkha kwthang khe ba lai thangnai tongo. Baksa biko twi twi lai tongkha. Chwngbo hai kirikhe borok. Bwswk bosor hwno o bridge hamya. Na 10-12 bosor ni se bara lai khna. Tabuk khobor rwma. Nono para mung tamo? Binang Thakur Para chini para. Ponchayat he, bo ponchayat khobjano? Ponchayat da. Chini ponchayat ko ya dia. Tam seng khamo. Biragi ko Kendra Sorai ponchayat. Ponchayat mung tamo? Kendra Sorai. Jai jor hamya wngmani he kabo norok obo bwswk rok balok kha? Ma balok kha bwle rakhno. Eko haino himlai maya, thanglai maya. Bebakno kiching miching eko yak rok bo haino, twi rok bo haino nwngnani kosto wngwi tongkha, thanglainani kosto wngwi tongkha, himlainani kosto wngwi tongkha, aswk paikha eko. Thanglaisu khai maya belai jwngjal. Bwswk bosor rok kakha, onek bosor wngkha. Koi bosor wngkha. Balok kha bo lekha kulmaliya. Neta phega ron tida saka. Saka saphano buko rwswrw phaiya bwle. Tam para tong yang, tam para tong. O, Biyong Thakur ayang. Nagasondra para. Nagasondra para, nini hwnwi. Yang twi no. Yang twi cycle laio, bike laio, gari. Bebak lai maya. Gari khalai maya. Age lama kaham phuru auto rok lai mani. Lai mani. Lai maliya. Hwnkhe bemar wng phuru, rugi rok wng phuru bahai khe twlangnai. Bahai khe himlai tep tep khe ma thanglai. Balwi rok. Malwi rok, balai rok ma thang ta. Oh. Amo hai. Nini mung kha? Ani mung da Somolokhi. Bagwi swnamjak wngwi tong tabuk. Ba, onek balok kha chwng. Media no bo tuk kha chwng, kwbangma tuk kha do. Hwnkhe naijak thango, samung romjakya. Chwng kwbangma no saka. Agi ko ta hwnai, o ko da borok bai ko phaiphuru khlaina hwnwi rwjak, sokpaiya, ta bo sokpaiya. Noni block bo jaga? Ki block ko, block ta hwnbo, Jompui block. Jompui block. Hwnkhe ba gana se bwla? Gana se chini. Hwnkhe officer rok waisa phano phainai phaiya? Officer rok phaiya. Chwng khe rwo, ko self help group twi bo rwkha, chwng khe por pailai tongma khe chwng rwnani hincha, chwng o pule ekdom kosto. Watwi phaikhe to yang twi phaimiya, twi to oro. Hwnkhe pul to hamya bwle. Koi jona borok tong kwlai kuk sai maya oro. Eko mane yang twi bo tamnai. O swkang wansa rubber phalnai. Oro rubber bo rungjak chwng nukya khe to thwiyam bo. Tubu chwng bai siro khe ta. Oro rubber kwbangma se laini nai wngkha khe bo kwlai khe hwnkhe chwng nukha khe khochai rok kha. Jai jor hamya phano thangnani nangmani ba lai laio, hwnkhe risk to wngwi tongkha ta na belai. Risk wngsuka belai khe wngsuka chwng wai wai chwng oro kwlaini naikha. Hwnkhe hapang hai khe ba lukurokno norok tamo sana muchung o jai jor swnam rwnani bagwi. Jeswk phano swnamna se nang tong suka hwnkhe belai se lerjagwi tong suka. Mane khwna tini bagwi tei mas kaisa rogo romjak hwnkhe se chajago aswk khe lerjakmani mar wngkha ta. Aswk nangsugwi tongkha. Nangsugwi tongkha. Yang bwswk family rok kha tam tam para rok tong yang tei oro para chwngbo hamjwk phaimani bayang saka tubo para oro 12ta rok wngmani oro para o yang tei hwnani. Yang o pul para wngkha khe ration mairum yang tei mangsa phaibaio. Ration mairum naphanya rok. Hwnkha hwnkhe Yang ya bolongmani bisingo hwnkhe 10 bosor rok bara rok kakha nama. 10 bosor rok kakha? Yang o tei bwswk family rok tong? Yang family sino sini, sino para sino kabo 35 para rok tong. 35? Tei kubun lama tei thang? Tei bo para tongo kwbangma no, yang tei bo main road ta bo. Oh, main road. Hamya yang gari gura choli manya. Aboni bagwi chwng risk wng tongo. 10 bosorni yagulo norok block rogo ba neta pheka rokno tiri saka, kuno reply tama ri bro? Saka chwng thangwi engineer rokno bo malai salai naikha, phaina phaina mani biko phaina phaiya. Tisi naijaya kho, phaisa si. Hwnkhe norokni yangni MLA rok ba omo hai leader himwi tongnai rokno tiri saka. Saka sama to. Bro la tamo sa? Rosa rwnai hinwi sao, rwnai hinwi ko rosa rwjakya, kono khaijakya khe tang khai tongkha. Oro ba kwlai khe ba tis thwiyam le aswk kusuma. Kaisa kuchuk khe kwlai no labo rok kwlai bainai chwng se yang twi lai tongo. Kwlai kosto kosto ma kwlai ma tongkha. Oro sorok se kichik tongkha, obo kwlai khe hwnkhe kwsa se chao. Phatar mang boi nai ko bal bal khe lai ma tongkha nokhor nokhori rok. Onek risk. Risk ta. Basa basa kwlai se baido kwlai songwi kha. Obo bo jaga o? Chini omo khe Binod Thakur para. Binod Chandra para. Bo block o? Chini bo Jampui te. Jampui block. Noni bisi khe tamo? Chwng tei Panchayat ni mung? Panchayat ni bung si? Panchayat ai Kendresora. Kendresora panchayat. Eke norok tamo nai, tabo bwskango obo swnamnani wngthung khorang khwnawi hai de wansuk. Chwng tabo bwskango chwng o pul simpan kaisa kaham khe mankhe chwng chajago hai khe. Sabono san? Sabono sa, sabono san? Chwng sano hinba ta chwng o Sadi. Chwng tab je sorkar choli tongmani sina sorkar phano nai tongkha chwng bo je swlam rwnani bebostha khe. Nini mung kha? Ani mung kha Shekhar Debbarma. Wngkha. SAK Group of Institute. Norok pori manai BSc Nursing tei GNM Nursing. Phainai bisini bagwi admission naharjai tongo Krishnanagar, Notun Poli, Agartala. Kokduk wngkha 8837482563. Tai o SAK Group of Institute o hostel ni sep sap kaham no mano. Norok admission wngna bagwi kokduk bai kwrwngwi mano.